Chinram Au Aw thazaang in pe in rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuihni hi December ni 18, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang pawl Khumhmun khua ah umhmun an khuar. Ralhrang in Matupi khuapi sung bom an thlak lala. KNU in NUG ralkap 50 hrawng an kai. Kankawi ralhrang hmunpi an kap, Ciauparong khalah ralhrang pasarih an thi. PDF pawl hnenah ralkap thar paruk an pe aw timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Ralhrang pawl Khumhmun khua ah umhmun an khuar. Chin ramkulh Falam khuapi la sal ding a hung sotu ralhrang pawl cu Bawlkhua ihsin Run tiva ah, Run tiva ihsin Khumhmun ramlam an pan ih tu ahcun Khumhmun khua ah umhmun an la tiah thuhla thei a si. Khumhmun khua hi inn malte lawng ummi khua fate a si. Tuiṭum Falam khuapi la sal ding a hung sotu ralhrang pawl ih feh dan hi theih a har nasa. Ziangahtile ramtawi vekin hramlak ta rori in an feh. Tuira pawl hi ṭanmah 77 an si ih ṭanmah dang vek an si lo, an puar ngaingai. Annih pawl Shan ram a ra thlen cun kaunak um ringring tiah Shan ram um dahtu pawl in an rel. Tuiṭum hi zumhnak in an ṭha kan ti ko pei, siatsuahmi an um tuk lo. Minung le 400 an luan ding zum a um. Valung in khuami mawṭaw pali panga lai thawn Bualkhua ah thilri an run phur. Bualkhua in Run ah motorcycle thawn anmah rori in mawng in thil an phur. Bai an hmanmi pawl tla la sal le uh tiah mipi an cah ta. Bualkhua ih um a tlan man lo pawl tla ziangkhal an ti lo, inn khat ah an umter men. Thawi hrem ti vek tla um lo, mi kaihmi tla an nei lo. Vansiat ah phaizawl lam pakhat hnih cu an kai nain an thlah sal. An kah thatmi tla cu a um, kan cem ṭheh zo tiah kan ruat nain minung siseh, inn le lo tla siseh a him tiah ralhrang pawl fehnak khua pawl ih sungkhat Kali lam um pawl in an sim. Inn cu an ur lo nain innsung thilri pawl cu an hai let ih an duhmi mi pawl an la. Ṭhenhra ṭhenkhat bawm an bauh. Valung lamah rawlsonnak bel sungah ek an thawh. Inn zuat ṭilva pawl an that ti vekin an nung. CNDF hruaitu pakhat in a hmuh dan hitin a sim. Ka hmuh dan ahcun Falam peng ih khuate lam pawl ralkian ih harsatnak pek hrimhrim an tum in ka hmu. Mipi in kanmah pawl bawm thei lo dingin an hnaihnawk vivo tiin ka hmu. Cumi thu in Falam an lut leh ko ding. Mizan sun December ni 16 khalah Khumhmun le Khuangli kiangkap lamah Waiṭhawl vanzam in vei 20 lai bom an thlak. Thilri tla thlak hai rero tiah mipi ṭhenkhat in an sim. Run tiva lam khalah a hel rero tiin thuhla thei a si. Curuangah kiangkap khua pawl tla thinphang in an um. Hi pawl hi Rih lam an pan ding maw, Falam lam an pan ding maw ti hi theih a har zet. Ziangahtile thilri zetzet phur in Run in Khumhmun lam an pan tikah an fehnak zin theih a harnak cu a si. Curuangah Falam peng nitlaknak lam um mipi zaten ralring ten kan um cio ding a thupi ngaingai tiah Zalen Media a sim. Ralhrang in Matupi khuapi sung bom an thlak lala. Chin ramkulh thlanglam Matupi khuapi ihsin Paletwa lam fehnak lamzin par ih um Khalaya 140 Battalion hlun cu mizan December ni 17 ah khan ralkap commission pawl in raldonak vanzam hmangin pawng 500 ih rit bompi cang an thlak lala tiah a hmun ih um pawl in an sim. Mizan December ni 17 zanlam nazi 4 le minit 45 hrawngah ralkap commission pawl in pawng 500 ih rit bompi cang pakhat an thlak. Siatsuah ngahmi umzat kan fiah thei hrih lo. Ralhrang hin bom an thlak hlanah thlingthlaknak vanzam thawn an thlingthla hmaisa ih kan dunglam khalah nitin an thlingthla rero tiah khuasungmi pakhat in Zalen Media a sim. Khalaya 304 Battalion khal kan dung December ni 12 ah khan ralkap commission pawl in raldonak vanzam hmangin bom vei thum an thlak zo ih inn ṭhenkhat a siat tiah thei a si. KNU in NUG ralkap 50 hrawng an kai. NUG acozah ih ralbawipi cang Byuha Hmu Soda Ku telin ralkap 50 hrawng cu KNU Brigade 4 Battalion 12 in an kai tiah thuhla theitu pawl in an sim. Mani sun December ni 17 ah khan KNU Brigade 4 Tayet Chawng peng hrambun KNLA Battalion 12 pawl in Byuha 33 ih an hotu bik Byuha Hmu Soda Ku, Ṭawai pengkulh Battalion 2 Battalion Commander Min Ta Ci, Tanintayi Drone Battalion hotu sang ralbawi Duya telin ralkap 50 hrawng an kai. Ziang ruangah an kai ti cu felfai in an thei lo nain ralkap nauta pawl karlak buainak suakmi ihsin a tawpah Battalion Commander pawl tiang an kaisakmi a si. Tu ahcun tlunlam thuneitu pawl biakawknak an nei rero lai ih a fel cih mai ko ding. Buainak pi cang a si lo ih an rel fel aw thei ko ding. Ralkap nauta veve buainak ah hotu lam an tel veve tiin kan thei. Tutiang kan theih cin ahcun tlunlam thuneitu pawl biakawknak an nei rero lai. KNU upa pawl khal in media an hmuh hnu lawngah an theih ve fang ih khatlam khatlam an biak aw cih hngal, tiah PDF palai cun a sim. Thuhla theitu pakhat cun Ṭawai pengkulh sung ih cangvai dothlengnak sualtu ṭhenkhat le KNU Brigade 4 Battalion 12 pawl karlak kan dunglam ah khan buainak mal lai suak. Tui an kaih awknak khal cumi thawn a pehpar aw men thei. A si ngaingai le si ngaingai lo cu anmah lawngin an thei ding. Ziang a va si khalle tumtah bang awmi, hmuitin bang awmi dothlengnak sualtu veve an si ih mah le mah buai a ṭha lo. Mah le mah buai lo dingin kan ralrin thiam a ṭul. Hitivek zi ih mah le mah kan buai rero a si ahcun kan domi kan neh thei dah lo ding. Min Aung Hlaing le ho pawl hrang khalah caan ṭha pe tluk kan si ding. Hi thuthang an hmuh men hmanah an lungawi tuk zo ding. Curuangah hruaitu upa pawl in ṭha ten thu kan ruat ding ih buai nawn lo kan tum ding, tiah thuhla theitu cun a sim. Kankaw ih ralhrang hmunpi an kap. Ceuparawng khalah ralhrang pasarih an thi. Makui ramṭhen Kankaw khuapi ih Khalaya 50 Battalion sungah PDF ṭangrual pawl in short rocket pawl an kap ih thi le hriamtuar an um, tiah Yaw Lin Dan ih ṭuanvo neitu cun a sim. Mizan December ni 17 zinglam nazi 6 le minit 15 hrawngah Kankaw hrambun Khalaya 50 Battalion sungah PDF ṭangrual pawl in short rocket pathum an kap ih rocket zate in an hmuitinmi an kap ngah thluh thei. Ralhrang lam ihsin thi le hriamtuar an um nain kan fiah thei hrih lo, kan zingzoi rero lai. Rocket pawl cu Khalaya 50 Battalion sungah pakhat, Myone Lawaka zung kiangah pakhat le Zanching Ahnak zung kiangah pakhat a tla. A hleice an tumtahmi cu hrilawknak lemtuah an tum ruangah le kiangkap khuate pawl ah hmunram nor an tum ruangah ralrinnak pe ih an kahmi a si. Hi raldonak cu Unity Rocket Organization, URO in an kahmi a si ih ralhrang pawl cun khuapi luhsuahnak lamzin hmuahhmuah nasa tukin an cek, kilhimnak khal khaukhah tukin an ret, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Cun Manli ramṭhen Ceuparawng peng Phayaci Kung khua ah hmunram nor ding ih ra ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in bomb puah in an rak do ih ralhrang pasarih an thi, tiah Black Leopard Guerrilla Force ṭuanvo neitu in a sim. Kan dung October ni 10 ah khan Ceuparawng peng Phayaci Kung khua ah hmunram nor ding ih ra ralhrang pawl cu Inpinci khua le Setunci khua lam fehnak lilawn an thlen zawngah PDF ṭangrual pawl in bomb puah in an rak domi a si. Bomb puak ah ralhrang lam ihsin minung pasarih an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Bomb an puah ṭheh in paralṭha pawl khal thi le hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Ralhrang pawl hi 80 hrawng an si. Phayaci Kung khua ah minung pakhat an kai ih inn pakhat an urkang. Ceuparawng khuapi sung ih dung an sip lai lilawn an thlen zawngah bomb kan rak puah. Ralhrang pawl cun an kaihmi minung pakhat cu October ni 11 ah an rak thlah sal, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak cu Black Leopard Guerrilla Force, LPDF, Cho peng Pa Ka Pha, Ngiang U peng PDF Battalion 4 le North Chair Guerrilla Force pawl in ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. PDF pawl hnenah ralkap thar paruk an pe aw. Yangon ramṭhen le Irrawaddy ramṭhen ihsin pawṭa an suai ih Khalaya 267 Battalion ah an kuatmi ralkap thar pahnih cu ralkap sung ih an hmuhsuam tuk ruangah an tuar thei nawn lo ih meithal zun hnih keng in PDF pawl hnenah an pe aw, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Kan dung December ni 14 ah khan Lawnglung peng Ceuni Maw khua ih umhmun khuar ralhrang pawl lak ihsin ralkap thar Pi Phiu Mawng le Pi Lin Aung Tei pahnih cun an hmuhsuam tuk ruangah tuar thei nawn loin an kutkaih MA1 meithal zun hnih, cerek bawm pahnih le cerek 50 keng in PDF pawl hnenah an pe aw. Tuvekin ralthuam an ken thei ruangah PDF lam khal in ting 30 veve laksawng an rak pe ih hmunhimnak ah an kuat. An pahnih in a liamcia thla nga lam ah khan Yangon le Irrawaddy ramṭhen pawl ah pawṭa suai an tong ih Shan ramkulh Phungkung ah training thla thum an kai. Training an ṭheh in Ṭawai hrambun Khalaya 267 Battalion ah an rak kuat ih thla khat hrawng an um hnuah Ceuni Maw khua ah an rak kuat. Hitawk an thleng ih ralhrang dang pawl in an rak hmuhsuam tuk ruangah le ralkap ṭuan an paih nawn lo ruangah anmah tein an tlansuak. Lamzin ah tualsungmi pakhat thawn an tong aw ih in rak sim ruangah ka va tlan vurvo hngal ih ka va hruaisuak. Kannih cun anmah ih duhdan vek rori in ziangkim kan tawlrel sak ding. Tuhria ahcun an ruat aw rero lai, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Cuvek thotho in Tanintai ramṭhen, Tanintayi peng, Auking khua ih umhmun khuar, Khamaya 557 Battalion ihsi khalin December ni 9 ah khan ralkap thar pahnih le ralkap senkhat pakhat meithal zun thum kengin PDF hnenah an pe aw, tiah Mik pengkulh Battalion 3 ṭuanvo neitu in a sim. In rak pantu pawl cu ralkap senkhat Tan Win, ralkap thar Mawng Mawng Ṭhi le Caw Zia pawl an si ih, MA4 meithal zun khat, MA3 meithal zun hnih, 40 MM bom 25, cerek 344 le cerek bawm 11 an rak keng thei. Anmah lam in in rak pehtlaih ih cutin ra lut an si, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Sakai ramṭhen Ziu khuapi ih ralhrang check gate ah duty ih um ralkap thar pakhat khal meithal zun hnih kengin PDF hnenah a pe aw, tiah Ziu peng Pakapha ṭuanvo neitu in a sim. Tuihni December ni 17 zinglam nazi 8 hrawngah Ziu khuapi ralhrang check gate ihsin ralkap thar pakhat in MA1 meithal zun khat le G3 meithal zun khat kengin kan hnenah in rak pan. In rak pantu hi Suibu hrambun Supply Battalion ih um ralkap thar Cawmiutu a si ih a tlansuahnak san kan sut rero lai. Ralhrang in thuneihnak an lak hnu ah hin ralbawi bo thum telin palik le ralkap cawhrawi in minung pariat kan hnenah pe aw an um zo, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang thar dang thawn kan tong aw leh sal ding.